Oke, kembali lagi di Budget Pas. Kali ini kita akan unboxing lagi paket. Kita lihat aja paketnya. Adaptor Bluetooth 50 untuk PC USB. USB adapter. Oke, kita buka. Nah, ini paketnya. USB Bluetooth adapter 53. Sini speknya bisa kompatibel Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11. Kita buka senggolnya. Stiker. Mereknya Ugreen nih. Nanti kita tes aja di komputer PC kita. Tes. Dites di PC ini menggunakan Windows XP. Kita tes langsung colok. Apakah langsung terbaca atau perlu download drivernya?